السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل أعظم آية في كتابه، وهي آية الكرسي. والصلاة والسلام على النبي البشير النذير الذي علم أبا المنذر أن آية الكرسي أعظم آية في كتاب الله. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وسلم تسليما كثيرا. إخواني في الله، اليوم تعالوا لننظر عن آية الكرسي، كيف نزلت وماذا حدثت وكيف هذه الآية ولماذا 50 كلمة. Mes frères et sœurs, mi ndo mwelezani ndrongoo, sha eza leo zinshindi. Fundi, leo ngawe seki kutsuretare hata kutsupvira taarifa habari, wala kutsuamba ndrongoo zadjiri hata bo fundi. Leo ntsina hata pvo pvira. Mi ndo mwambiyani ndrongoo, sha leo, leo nde ndjizi ne lala. Nde aya nyitukufu oharimwa ye Kur'ani kamili. Sababu hindri ni Ayatul Kursi ilo na makalima 50. Répéter tsena bo fundi. Verset Ayatul Kursi ngiyo na 50 mots. Pourquoi? Sababu ye makalima ya fixewa ni Mnyezi Mungu yakaye 50 mots. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Ze makalima, ze mots zahe aya, ngizo 50. Pourquoi za fixewa 50? Zatsu endjeza, zatsu dépasser 50. Ye Ayatul Kursi idzubu namnadje bo fundi? Ye idzubu sanga? Ye idzubu wakati hindri? Ye mtrume haka ufanyadje wakati aya yaka udzuba? Ye ho mbinguni zadjiri hindri no wakati aya yaka ushuka? Ye zadjiri oharimwa ye duniya hindri no wakati Ayatul Kursi yaka udzuba? Ye shetwani hafanyadje ndaye ne mazetwani o wakati Ayatul Kursi yaka udzuba duniyani? Sababu hindri ni pvoko Ayatul Kursi inde aya yiko uhifadhwi mwanadamu ne mazetwani. Yibuliya mndru ye milango ya kheri, yinika mndru ze haja za mndru. Haina wandzao ngizo harimwa suha Ayatul Kursi. Sababu hindri ni pvoko eni mndru yasoma Ayatul Kursi bo fundi, eka hafu yetsu enda mbepvoni. Esha tsongeza yatsu undja mbepvoni, ndapvo raha yatsu hufa. Sha eka ngwisomwa eka haswali, ibidi yandje mbepvoni direct. Ye isoma pvo masihu, ye masihu ngupviriliwa ni malaika. Haisomwa pvo tasi, wo mtsana ngupviriliwa ni malaika. Haisomwa harimwa tabu, Mngu ye ufacilité. Haisomwa harimwa uwade, Mngu ye unika mndru unono. Haisomwa harimwa mwana, Mnyezi Mngu ye ubariki wana. Haisomwa harimwa mndru tsu uzaya, Mngu hamnika bahati hazaya. Ye Ayatul Kursi bo fundi, sababu hindri ni bo fundi? Ayatul Kursi nde aya wayo she ilo na madzina 17 harimwa aya ndzima. Bo fundi, naridjuse voli ntsidjo retare wala seconde. C'est le seul verset coranique qu'il y a 17 noms d'Allah dans une verset. Nde aya ilo na madzina ya Mngu 17. Imagine, harimwa 99 noms ya Mngu, basi harenge 17 noms, hayatriya harimwa aya ndzima yambwao Ayatul Kursi. Ngiyo na madzina 17 ya Mngu pvo hari. Nde aya yandisa dzina la Mngu, yatimu ha dzina la Mngu. Omwandoni Mngu handisa le dzina lahe, Hatimize aya ridavumbua dzina lahe. Omwando hadjivumbua, omwisizo nadjivumbua. Iyo kaikiri harimwa aya harimwa mswahafu. Itso tsi nde Ayatul Kursi. Aya Mngu yatrende yadjivumbua mwandoni le dzina lahe. Yaridi yakautimize aya ndiyo yaridi yadjivumbua mwisizoni. Iyo kuna hiparisa tsena itso tsi Ayatul Kursi. Aya yavumbua madzina 10 basi. Jamais kuna uparisa. Aya ndzima ivumbuwe dino harimwa madzina Mngu. Au itso amba ivumbua six, non. Ngodjo ambilwa aya ivumbua madzina ya Mngu trois, quatre. Sha ivumbuwe 17 noms différents. Non. Ayatul Kursi ngena dossier bo watukufu. Ayatul Kursi ngena dossier nkali. Ngena habari nkali. Attachez vos ceintures. Haina mndru natriye ceinture yahahe. Haina mndru yatsuka tayari na pveze yake tayari. Yatsuwahi ya partager na pveze ya partager. Yetsudjo partager usiku wa leo uwo ntsina za umwambia. Eka kudja partager darasa yahe Ayatul Kursi, neze secret zahe Ayatul Kursi, eba pvo mi uhwambia ndrongo ndri. Ntsina za uhwambia udjumwa apvo. Engo lindo ndini tsena. Bofu. Ayatul Kursi. Ya Ilahi, ya Ilahi, ya Karimu, ya Karim. Attachez vos ceintures. Namtriye ze ceinture bo watukufu. Haina mndru yapveze yake tayari. Wandru wapveze walekeze ze habari. Ye ulo tayari yatriye j'aime direct harimwa e darasa. Emana ye voli isa idjuha. Kapvatsi za uretare, wala kapvatsi za ulatsa segondi, wala kapvatsi za ulatsa minuti, o wakati ndo uwo uwo uwo, ngaridjusao iye voli, randise ye Ayatul Kursi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hele dzina lahaho bo Mnyezi Mngu mtukufu, he madzina yahaho Mnyezi Mngu mtukufu, utsina zihushindao. Usiku wa leo, rinike ze baraka za Ayatul Kursi. Fundi, hutsunguwa leo, awi. Leo yaho wa mshelo wa djumwa, yapvo tsika umezwire usiku ridjo kaheleze Ayatul Kursi. Tsi basi, nde yaho wa ya mwiso, yaho mwezi wa Dhul-Qa'da. Ngiyo na tafsiri, wi ngapvo tafsiri. Mana natsunguwe Ayatul Kursi rieleze. E jeudi ya mwiso, dernier jeudi du mois de Dhul-Qa'da, akhiru khamisi Dhul-Qa'da. Et le dernier jour, neze ntsiku za mwiso, rendo ratsahe wo mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja, rendjiyo harimwa ze ntsiku nyitukufu duniani. Fundi hutunguwa ye jeudi ya mwiso, ze ntsiku za mwiso zaho mwezi mtukufu wa Dhul-Qa'da, rendo randjo harimwa mwezi wa Dhul-Hijja, ureleze ze secret zahe Ayatul Kursi, za bari ndrini, handani naritowe Fatiha randzi. Mnyezi Mngu djeleya howa ya leo yinu, pvwadzima no utukufu wahe Ayatul Kursi yinu, yikaye mifunguo ya kheri nasi. Ya Allah, djeliya ye jeudi ya leo yinu. Yidjailiye ho utukufu wahaho, ye jeudi ya leo yinu, udzubise ze baraka zahe Ayatul Kursi ho malahoni hatru. Rinike ze baraka za Ayatul Kursi. Djaile Ayatul Kursi ipviriliye e malaho yahatru. Yiripviriliye oharimwa e maesha yahatru. Djailiye Ayatul Kursi yikaye shifaa yahatru, yitsongeze rindjiye mbepvoni. Ya Allah, djailiya ye Ayatul Kursi yikaye mifunguo ya kheri nasi, ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Allah, djailiya ye Ayatul Kursi yikaye baraka yahatru harimwa e maesha yahatru. Djailiya Ayatul Kursi yikaye unono, haina ulo mwade, ye Ayatul Kursi yirendehe dalawo, yipvonese haina ulo mwade. Mnyezi Mngu djailiya ye Ayatul Kursi yikaye shifaa, yikaye unono, yikaye baraka, yikaye maesha mema, yikaye mifunguo ya kheri. Mnyezi Mngu tsina zihushindao, ya Rabbal Alamin. يا ذا القوة المتين، يا أرحم المساكين، اللهم ارزقنا خير آية الكرسي، ارزقنا بركة آية الكرسي، ارزقنا بركة آية الكرسي، ارزقنا خير آية الكرسي، ارزقنا رزق آية الكرسي. Rinike mariziki yahe Ayatul Kursi, urinike mariziki yahe Ayatul Kursi, urinike ze baraka zahe Ayatul Kursi, urinike protection yahe Ayatul Kursi, udjaaliye Ayatul Kursi iripviriliye ne mashetwani, iripviriliye ne ze husuda, iripviriliye ne matso mayi, iripviriliye ne maadui, idébloqué haina blocage, irifurahishe duniani na akhira, iritimiye baraka. baraka oharumwa ye maesha yahatru. اللهم ارزقنا بركة آية الكرسي، وارزقنا بركة آية الكرسي. اللهم اجعل آية الكرسي مفتاحا لنا بكل خير، مفتاحا لنا في كل خير، يا ذا الجلال والإكرام. ونسألك في هذا اليوم، يوم الخميس الأخير من شهر ذو القعدة، من أشهر الحرم، ونحن ندخل في شهر ذو الحجة المبارك، يا ذا الجلال والإكرام. Djaaliya ye jeudi ya leo ya mwiso harimwa omwezi mtukufu wa Dhul-Qa'da, djaaliya eyahowa yinu, ze baraka zahe Ayatul Kursi zishimiye, zindjiye harimwa ye maesha yahatru, no malahoni yahatru, rasi ro wana, reze fami, reze djamaa, rahaina mdru ikao ngurandzo, ya Rabbal Alamina. Rasi ro warizaya, ro wadzadze wahatru, ro wandruwashe wahatru, ro wadjomba, ro wababa, rahaina mdru urandzo hasibabu ya Mwenyezi Mungu, rinike ze baraka zahe sura, zahe aya yinu, ya Rabbal Alamin. اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الفضل والإحسان. اللهم إنا نسألك وأنت الله في عليائك. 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 اللهم إنا نسألك وأنت الله في عليائك أن تيسر لنا أمورنا، وأن تفتح لنا أبواب الخير، وأن ترزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم رب أولادنا، اللهم سهل لنا أمورنا، ألف بين قلوبنا وبين قلوب أزواجنا وزوجاتنا، أهلنا وأولادنا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف، بفضلك أنت اللطيف الخبير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة ونحن نتحدث عن آية الكرسي أن تنزل بركاتك في بيوتنا. اللهم انزل بركاتك في بيوتنا، وانزل بركاتك في قلوبنا، وانزل بركاتك في حياتنا، وانزل بركاتك في حياتنا، وانزل بركاتك في حياتنا، يا ذا الجلال والإكرام. اغفر لنا جميع ذنوبنا، اغفر لنا جميع ذنوبنا، واشفنا من كل مرض، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لنا ولجميع موتانا وموتى المسلمين، وارزقنا الرزق والصحة والعافية، وألف بين قلوبنا، وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ففرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا وارفعنا ولا تضعنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Narisome sontsi pia Ayatul Kursi. Namnidunge, ndosoma mwe répéter, risome, ndjo harimwa ze secret zahe Ayatul Kursi, ne namna aya yakaudzuba, ne zadjiri duniani ulawana ne aya yinu. Namnidunge nyontsi pia, haina widjuo, ngudjo taper j'aime yapvo, uka ngwidjuo ye Ayatul Kursi. Haina mndru udjuo ye Ayatul Kursi, na taper j'aime spécial, ya unika furaha na raha na mahaba ye Ayatul Kursi. Nyontsi pia, haina widjuo Ayatul Kursi, na taper j'aime spécial makhsus ya utukuza ye Ayatul Kursi, ya huinika j'aime spécial, ya ndunge risome, ridjo wona ze secret zahayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وهو العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Hamba kweli Mnyezi Mungu mtukufu. وصدق رسوله النبي الكريم. Haridi hamba kweli ye mtrume wahahe haina yadja nizo hamba kweli ye mtrume wahahe mtukufu. ونحن على ذلك من الشاهدين. Na sisi ra wadzadze, ra wababa, ra madjeni, ra watoto, ra wahuu, ngasi mazahidi ya uka Mnyezi Mungu nde mwamba kweli, ne mtrume wahahe nde mwamba kweli, ngarizishuhudiyao. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Tsi bahi ngarishukuriyao, pvo yaridjaaliya rilo Waislamu, yarinika mahaba yahe dini, yarisomesa ye Qur'ani. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Narimshukuriye tsena. والحمد لله رب العالمين. Sontsi piya narambe alhamdulillah. Haina mndru natriye commentaire yambe alhamdulillah. Rauhimidiya bo Mnyezi Mungu, pvo waridjaaliya rilo Waislamu. Alhamdulillah. Rauhimidiya o unono ye santé warinika. Alhamdulillah. Rauhimidiya e maesha warinika. Alhamdulillah. Rihimidiya ze ndjema warinika. Alhamdulillah. Rauhimidiya pvo wariumba. Alhamdulillah. Rauhimidiya haina ndjema rilo nizo e yarinika ndawe. Haina ndjema rilo nizo wende uriniko. Haina mbi warihifadhi wende urihifadhi. Haina mbi zatsurihundra wende uriprotégé. Sontsi piya narambe alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Fundi, tsisa ngamdjiyo harimwa ila Ayatul Kursi. Ngamwandiso ze nuktwa, fundi leo kutsi wa mzaha wala kutsi wa nosi wala kapvatsi wa nosi. Anosi ngundjo ndapvi pvina pvo Ayatul Kursi kapvatsi za mzaha. Ngandzo riziye rahe maharibi ye djadja, haukana ngodjuo kapvasa, yapvo apvasa ngaridjo dweishe adhani direct. Yapvo mahala naka karidjaka wishe adhani. Sha apvasa inu apva ngaridjo dweishile adhani hama apva, ngamdjo kaze ntsu za mwando zila sihwishile adhani, haizo madamu msihiri, yani, risa riprogramme ze habari zinu za heze mashini, umsihiri ka wasawa wadhini, yapvo ye mashini tsena ho dahoni ngetsi ngo wadhini, madama ndo dahoni, yapvo mndru hatriya ze programu za hezinu zambwao tsidji pro ndopvi wa Muslim Prod, na tsidji Muslim Prod, au Protection, au Muslim Aprod, ndi mdjuwao tsidji mndru amba Muslim Apro, haizo apvasa mndru akaza ze mashini, ngatsi ngwenda sawa no msihirini, heni sawa wandru wa wadhini, ye mashini ngetsi ngo wadhini. Haizo, yapvo apvasa ye adhani eka idja ngaridjo ishe adhani hama de namna radweishiya ze ntsu zapvira, she semaine inu ze ntsu ntsanu zinu karidjaka wishiya, madama umahala eka undo nakaya, yo msi kapvatsi, yani, kapvadjaka ye programu ya ukaza mashini ili ndo wadhini. Sha apvasa, madama mndru asa nge ho dahoni, yapvo ye adhani ngedjo wadhini normali, harumwa ye mashini ya ho dahoni na kaza. Ya wapvasa ili ritsidjwenda hule bo watukufu wa kheri wa imani. Na ripveze rindjiye ba msanga mdjuwao ukana ze programu zahe ze tsidji ndopvi de pro, ze machine pro, ne ze tsidji, ze musulman pro, ne ze machine pro, ze mshingizo na ze programu. Fundi narandise ye numéro 1. Utsilatse wakati, wala utsilatse wakati wala seconde. Ntsulatse. Fundi andiso, ngamwandiso. Numéro 1, na mdo noti. Fundi leo ngawe seki, awi, nde Ayatul Kursi. Usa hundja harumwa thème ya wedo ya Boeing sa idjuwa. Ya tsu partage na beze. Boeing, numéro 1, na mdo noti. Harumwa Ayatul Kursi, fundi andisa numéro 1. Ngamwandiso. Numéro 1, Ayatul Kursi. Beza wandise bo fundi, Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Mnyezi Mungu hayipveha na makalima 50, 50 mots. Ye makalima 50 yao, haina kalima dzima apvo, libali ya baraka spécial yahe maesha ya mwanadamu. Bofu, Ayatul Kursi, wakati yaka udzuba, ibali ya baraka 50 ho mbinguni udzuba pvontsi. Yaitsubuje, tulia hontsi yatseficha, tulia. Wakati Ayatul Kursi yaka udzuba, ibali ya 50 bonheur. Ngudjuwe mana 50 bonheur. Imagine uwaze 50 bonheur. Ye makalima ngayo 50. Mnyezi Mungu hadjaaliya uka haina kalima dzima la Ayatul Kursi, lika ubaliya baraka spécial indrwadji, itso tsi nde labaliwa nele kalima ele djindrwadji. Bofu, itso tsi nde le kalima djindrwadji. Subhanallah al-azim. Le kalima djindrwadji, ikao ndo labaliwa ne Ayatul Kursi. Le kalima, haina kalima. 50 kalima fi Ayatil Kursi. ففي كل كلمة فيها بركة. الله أكبر، إخواني. سبحان الله. Haina kalima dzima lahe Ayatul Kursi, libali ya baraka, Mnyezi Mungu hadjaaliya ukaye Ayatul Kursi, ibali ya baraka ngapvi? 50. 50, 50 baraka, nde zabaliwa udzubo harimwa arudhi. Yapvo tso imagine. Haina kalima libali ya baraka. Eye baraka hindri? Ngapvo le kalima labali ye baraka ya hunono ho dzuba. La ilaha illallah. Ngapvo le kalima labali ye baraka ya ho ulezi owana. Ngapvo labali ye baraka yahe maesha ya mwanadamu. Ngapvo le kalima labali ye baraka lahe protection mndru ahifadhiwa na husuda. Ngapvo le kalima labali ye baraka la uhifadhi mndru ne masahiri ne mazetwani. Ngapvo le kalima labali ye baraka yahe mndru yahundre wana. Ngapvo le kalima labali ye baraka mngani mndru ahundre ze maesha hahe. Ngapvo le kalima labali ye baraka yahe ze hazi. Ngapvo labali ye baraka yahe maesha. Ngapvo labali ye baraka lahe futur ya mndru, ye maesha no futur ya mndru. Ngapvo labali ye baraka yahe imani ne dini. Ngapvo labali ye baraka yaho mndru kana imani. Ngapvo labali ye baraka lo mndru tubiya raye djafa. Mndru ahundre baraka yo hatubi raye djafa. Ngapvo labali ye baraka yo kaburini. Ngapvo labali ye baraka pvo banguni kiyama. Ngapvo labali ye baraka mndru shinda pviro harimwa siratwi. Ngapvo le kalima labali ye baraka mndru enda yapvimiwa ze ndjema zihundre ze ndje mbi zitsishinde ze ndjema. Ngapvo le kalima labali ye baraka ya mndru ndjiyo harimwa Jannatul Firdausi. Ngapvo le kalima la baraka labali ya mndru enda hundre shifa ya mtrume. Ngapvo le baraka yabali ya mndru enda hundre shifa he mitrume. Ngapvo, yaani, baraka 50 qualité différence zibaliwa ne Ayatul Kursi ho dzuba. 50 baraka. 50 baraka. Subhanallah al-azim. Mngu hashuwazise 50 mots. Ya Ilahi, Mngu hashuwazise 50 mots. Bas, Ayatul Kursi ngiyo na makalima 50. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه. Bas, makalima ngayo 50, Mngu hatsotsungwa 50, ili bali ye ze baraka 50 zo ho dzuba. Subhanallah. Numéro 1, numéro 2 bo fundi. Pveza wa avancer undja harimwa numéro 2. Na rendza tu. Usauro harimwa ze baraka izo, sa tsiro harimwa point iyo. Na ravance numéro 2. Ye numéro 2 nda ipvi tsena. Mnyezi Mungu mtukufu tsina zimshindao. Hanika mtrume swala 50 yadje yarinike. Dje, hanika mtrume swala 50 mbinguni, yadje yarinike. Ngamwishiliya msafara Isra wal Miraj. Anta 50 swala. Mtrume hado hudja yehenda, yehenda hata, oha mtrume Musa yeredjei. Mnyezi Mungu yepvunguza, yeshu yepvunguza, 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 hata hazifanya swala 50, swala ntsanu. 50 swala, cinq swala. Mnyezi Mungu hamba izo swala ntsanu. za usiku. Sha edjo ziswali, nge hama haswali swala 50. Mnyezi Mungu tsoyi mtukufu, tsina zimshinda. Hapveha ye Ayatul Kursi tsena. Idje irende. Haipveha makalima 50 tsena. Za barindi. Haina udjo swali ze swala ntsanu, hare salamu hadja ne astaghfirullah, hadja na ze dua zahe, hatimiza ka ze Ayatul Kursi, nguko hama haswali swala 50. Haina kalima dzima lahe Ayatul Kursi, ngali représenter swala ndzima oharumwa ze 50 zakazani kwa mtrume ho mbinguni. Ya Latwif. Répéter rishe tsena bo fundi, udjo uhendelea ze habari za Ayatul Kursi. Mnyezi Mungu hadjaanlie Ayatul Kursi ye makalima yo 50, 50. Subhanallah al-azim. Haina mndru yaswali ze swala ntsanu, ika hare salamu. Ne hadithi yalawana na Ali ibn Abi Talib ne masahaba hamba indrini. Na Ibn Abbas tsena ye yambadje? Haina mndru usomo Ayatul Kursi. من يقرأ آية الكرسي بعد الصلاة. Haina mndru dingo some Ayatul Kursi kaisa haswali, hata udjo ure salamu, mndru amba astaghfirullah. Lile kalima la mwando, salamu alaikum, salamu alaikum, to, astaghfirullah, astaghfirullah. Isheleka ufanya erreur harimwa e swala. Mndru kamba alhamdulillah, itsimwambia nizo deux fois, trois fois, ishele ya diwaza. Ika ngo swali hure salam, السلام عليكم، بعد السلام قل أستغفر الله مباشرة. لأنك كنت تصلي ما تعرف هل أخطأت أو ما أخطأت. ما تقول الحمد لله. بعد السلام قل أستغفر الله، أول كلمة. لأنك كنت تصلي فتستغفر ربك، ممكن أخطأت في الصلاة ليعفو عنك ويتقبل صلاتك. Hata udjo ure salam, ngotrende wambe astaghfirullah trois fois. Avant toute chose. Za barindi hauka huka uswali kutsudjua, uswali ndro, uswali nayi, ngo wambo astaghfirullah, Mungu ya usamihi ze erreur wafanya harimwa e swala ili ya hukubalie, nge wandise ye zadunga yapvo, nge udje usome wambe ye subhanallah 33 fois, udje wambe alhamdulillah 33 fois, udje wambe Allahu akbar 33 fois, udje wambe la ilaha illa Allah وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, utimizie 100 fois. Après, ukaze Ayatul Kursi. Après, ukaze ze dua udjo kahandza. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما، ngapvo dua zindji. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال. Izo dua mtrume hazivumbua zindji, wambe mbapvi udjo ushi.